Enggak, Pak, nyaman ghâllu kopi. Nah, kopi apa ya? Eh, Gu. Eh, kakè, Cong, Vicky. Eh, nah, Cong. Kok kajiyâ, ya? Allah Karim. Mana kakè, Cong? Lu sè ngomong gua ghâllu. Ya. Iya. Eh, anu, dâteng nolongin tang tarètan rowa. Ngaju. Kalau cè' lessona ya, kayak tengnga awan. Lagi apa ya pola jadi? Enjâ' ko' ta' la pola, Cong. Engko' kan syukur bilang. Iyâ, Cong, aghâ' jârèya, Cong. Pasemma' ka tarètan, pasemma' ka tatangghâ, pasemma' ka bhâlâ. Jhâ' sampè' bâdâ cèthak, bâdâ to'ot, Cong. Lu, ra, maksudda kakè sè pas ta' osa bâdâ cèthak, ta' osa bâdâ to'ot, jârèya dâ' remma maksudda, Ju? Iyâ, jhâ' lè-pèlèyan, Cong. Ka tarètan, ka tatangghâ, ka bhâreng, dâ' iyâ. Pasemma' kakè. Lu, ra. Sè koca'en soro pasemma' bi' kakè jârèya apa, lepas? Iyâ, kènè' ngotang pèssèna, Cong. Kan lagi.